Boleh tutup ah. Macet arah Pasaman. Pasaman Barat. Ndak. Ungkok tu mah. Iyo, balakang engkel tu mah. Yang kadai macet, cucuak atau kosong, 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 eh. Terus, terus, terus. Masuk terus. Masuk. Lagi. Up. Ah, pas. Sampai taluang lagi. Ah, pandai-pandai mancucuak yo. Jan dipasuan mancucuak, kawan-kawan. Yang arah Pasaman. Oke, Bang. Ayo, Kak. Salna. Oke, Kak. Makasih, Kak. Tetap hati-hati di jalan, Kak. Boleh, boleh, Bang. Bantu like-nya, Kak. Terima kasih like-nya, Kak. Informasi buat yang arah Pasaman Barat, lokasinya Batu Kambiang. Hah? Batu Kambiang. Lokasinya di Batu Kambiang. Oh, bagi yang arah Pasaman Barat di Batu Kambiang, hati-hati karena air besar sudah menutup jalan. Plat Pasaman, ah, iyo, Kak. Mau ke Medan, Kak? Lewat via apa? Via Pasaman, Padang Sawah. Terkurung di Bawan karena banjir. Mobil udah mulai lewat dari arah apa, dari Pasaman mau ke Padang. Yang dari Padang mau Pasaman masih ditutup. Tetap hati-hati. Jan mancucua-cucua, bi buek macet. Nah, ikuti ajo alurnyo. Kalau mancucuak tasumbek beko tambah parahnyo. Subscribe aja 1000 labiah. Siapa? Endra Arianto. Yo, Bang En. Tetap hati-hati, Bang En. Jan cucua, beko buek macet beko ah. Itu bisa, Bang, lewat pinggir lama tunggu. Iya kah, masih satu jalur. Karena airnya terlalu deras. Mobil pribadi belum bisa. Hai, Bang Hendra. Iya. Hai, hai, ya, ada di belakang. Dakek jarak awak manton. Jauah. Awak 3 kilo dari kejadian. Abang mungkin jauah belakang. Tap-tap ke lah, Bang En. Dipitih je kuah. Macam dah tahu tambahan kan. Salah tigo. Lagi. Awak baru tibo ah. Iyo, tibo, Bang, baru awak lah 2 jam, hampir 3 jam siko ah. Abang baru tibo, tu jauah abang lakang. Salna, apo? Bang, awak tahu 67 tak, apo? Bang, awak tahu 67 tak? Mukasuiknyo, Kak, ado, Kak? 67 tu ado. 67 tu. Tahu ado. Oh, kalau oto ah, BA-nyo 86, Kak. Ah. Bisuak awak bawa layar pulang. Ah. Muatan awak PP dari Medan, Kak. Lembur dapek. Uang tasumbek dapek lo kini ko mah, Kak. Ah. Talak tigo tu, Kak. Yo, mari rapat merapat. Oh, alah, ye, ye, Bang. 86 di tempat, Kak. Mobil kita 86 di tempat, Kak. Apa? Tambah duo nak, Ton. Tu lapan sapo nyo, Bang En? 89, eh. Oto 86. 86 di tempat. Ah, oto lah mulai lapeh, Bang En, ah. Sudah mulai ada pergerakan dari arah Pasaman. Kada pelanggaran apa? Buat lah. Bang, tadi tahan. Buka terus. Lagi, asik. Wih, ganteng abangnya, alhamdulillah. Oi, apa? Kami bertiga. Bujang ketiga-tiganyo. Ha, dia ada Nio. Bujang ayam. Bujang ayam. Bujang lapuak. Asik kan, Bang? Asik, Kak. Weh, iya, Bang. Iya. Pada dapat pelanggaran atau muko? Teman-temannya pun ganteng. Alhamdulillah, terima kasih banyak, Kak. Terima kasih banyak, Kak, Kak. Tep, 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 tep. Weh, dah isang etik siko dah. Dah. Kalau aso nah ado. Kalau aso nah ado. Bantu like-like-nyo. Hah? Ado nan paham ndak, Kak? Ah, gua baduo gua ado nan paham ndak? Ah. Rokok, Bang, Bang. Rokok, Bang. Kanai, Bang, kan, Bang. Ado nan suko ndak, Kak? Ah, ganteng-ganteng, ah. Goyang, ah. Iya, iya. Ini orang Jepang, Mak. Hah? Hari Rabu bonus tahunan masuak, Kak? Gaji 13 masuak, Kak? Main katuju, Kak. Gaji 13 masuak. THR sabulan lah yo. Manimo 2 bulan, yo. Bantu like-like-nyo. Iya, Bang, cakep-cakep. Wah. Makasih banyak, Kak. 0821, Kak. 6224. 9521, Kak. Hah? Itu paling tu, Bang, ya. Bang, buka tu, Bang. Jadi, apa salah tu? Bantu tap-tapnyo. Ha. Ciek-ciek nan lewat baru dari arah Pasaman. Jan manyasak juo. Tetap jaga safety. Ha. Jan mancucuak-cucuak. Tetap berdiri di sebelah kiri. Jan sebelah kanan lai. Hah? Ya, awak di YouTube. YouTube, Bang, TikTok ado. Iyo. Malu TikTok kayak gue deh, Bang. TikTok, Bang. Saya lagi di Korea, Bang. Di Korea jauah emang. Korea, Bang, ah. Fotonya mana, Kak? Spill fotonya, fotonya. Oh, spill fotonya, guys. Ya. Ah. Jauh, Kakak, liburan ya? Kakaknya kerja atau gimana? Kakak di Korea kerja atau gimana? Liburan aja? Apo, Kak? Aku pun tak tahu. Hah? Apo nak tahu? Saya lagi di Korea, Bang. Oh, liburan. Iya, Bang. Oh, liburan sama keluarga. Kakaknya asli mana? Asli orang mana, Kak? Bantu like-nya, sanak-sanak. Alah takuruang di siko, sanak. Ha. Ha, alah takuruang, sanak. Alah 3 jam takuruang siko, sanak. Baru asli Surabaya, Bang. Oh, Surabaya ya, Kak. Kami dari Sumatera Barat, Kak. Salam kenal ya, Kak. Di Sumatera Barat sekarang lagi musim hujan, Kak. Banyak kejadian. Mungkin Kakak udah tahu. Bantu like-like-nyo. Ado anu itu. Ado. Efek. Assalamualaikum. Paruik lah lika, lah lapa, nan jalan oto, nan jalan-jalan ado. Bantu, bantu. Ha, ko contoh eh, nak manjujuak tu, ha, manjujuak tu, ha. Ha. Ni nan ka buek macet. Hai Bang, hai juga Kak. Salam kenal Kak, dari Sumatera Barat. Eh, nampak muko dah. Ambiak je ni, tangki. Macet kali itu, Bang. Iya, Kak. Macet, Kak. 3 kilo, Kak, ke depan. Udah 3 jam lebih, Kak, berdiri. Apa kabarnyo hari kini, Bang? Kanai macet, Kak. Taguruang macet. Putri Aisyah. Nah, selamat bergabung. Salam kenal, Kak, Putri Aisyah. Asli mana, Kak? Info-info, Kak, dari mana? Awak kata barulah. Enggak, Kak, udah 3 jam sini berdiri, Kak. Belum ada pergerakan. Nah, aku kelas 5 je. Oh, masih kecil, Kak. Maaf, Kak. Masih bayi aja. Masih bayi. Ya. Berarti belum sekolah lah, Kak. Ya, udah sekolah, masih limo. Kelas 5 umur bara tu? 7 tambah 5. 11 tahun. Oh. Mabuk, Bang? Enggak, Kak. Kalau mabuk, mana bisa bawa mobil kita nanti, Kak? Cuman hiburan aja, Kak. Hilangin apa? Oh, suntuk. Ah, sumpek. Ah, apa namanya tu? Bahasa Indonesianya itu. Hilangin petek, hilangin petek. Aku baru kelas 3, emang napa? Oh. Abang ni masih kelas 1 SD ya. Masih kelas 1 ni, Kak. Kakaknya kelas 3 apa? Kelas 3 SMA. Terima kasih, Kak, udah mau bergabung di akun kami. Haha, bisa aja kau, Bang. Weh, bisa juga bahasa Minang ya, Kak? Nah. Emang napa ada salah? Nggak ada, Kak. Nggak ada salah. Bantu like-like-nya. Oh, urang Minang, Kak. Oh, sabuiklah Putri Aisyah. Di ma tingganyo, Kak? Kalau iyo Kak urang Minang, di ma Kak tingga? Padang Are Pinang tu, Bang. Padang? Padang Are Pinang. Daerah mana tu ya? Hah? Daerah mana tu? Are Pinang? Are Pinang juga. Ganti lagi, Bang. Tabola baliak. Oke, Kak. Siap, diganti, Kak. Tabola baliak ya, Kak. Bentar ya, Kak. Diganti dulu lagunya, Kak. Tabola baliak, tabola baliak dah. Biar dia si Leia mana tu? Monitor, monitor aja. Kemudian tu perempuan tu. Hah? Ni si Leia tu. Iyo, ni si Leia. Nyo cadiak. Seharian. Gue saya termonitor lah lagu eh. Ha. Satu-satu ya, Kak. Ha. Ntar lagi termonitor lagi, Kak. Oh, enak, Kak. Bola-bola. Enak. Enak kan, Bang? Wah. Enak banget. Enak banget. Ndak baa doh, iyo, Kak. Ah, habis, sudah ko awak puta lagu ka lai. Termonitor. Ha. Oh, untuak apo? Untuak manahan lapa. Ha, minum Soya. Buliah iklan kan, Kak? Ha. Soya botol. Kalau untuk menunda lapar, minumlah Soya. Lapa, Bang. Iyo, Kak, lah 3 jam masih ko, Kak, lah ampia 4 jam, Kak. Banyak ka lapanyo paruik, Kak. Bisa, Kak, maanta nasi siko tu. Sambanyo samba randang. Tapi ko tibo siko, Kak, ganti pitinyo. Nah, minum Soya. Nah. Kalau ndak ka siko lah, tu baliak lo, Kak. Awak nio ka Medan, Kak. Kalau babaliak tu kanai berang juragan ko, Kak. Ndak jauah. Di ma, Kak, ndak jauahnyo? Hah? Ado tu sas ko ndak yang mano? manjujuak tu, mati tangah jalan. Sopir, Kak. Lah, jadi aku tanyo lah, bukan ajo. Jawab, Bang, jawab, Bang. Ha. Ada dah. Ha, betul lah, Bang. Apo karajo, Bang, ni? Apa, Bang? Karajo awak banyak, Kak. Mambaok oto japa, karyawan japa. Ini, yo. Awak tangan ni, Bang, aku, Bang. Iya. Halo. Parai Pinang tu jauah bana. Ah, tu di ma dakek, Kak? Parai Pinang tu jauah bana. Akak di ma kini? Kalau lai dakek, waktu tu ka sinan. Lai ado samba randang ka di rumah tu. Ha. Rumah ndak. Ah, tu aponyo, Kak? Samba se ndak. Samba se ndak ado. Tadi kan masan makan, tapi samba kan ndak lo ado doh, ba lo caritonyo ko. Tu ah, kau makan tibo di sinan. Bueklah dulu, Kak. Talua dadar iyo mah, talua dadar. Kalau nak talua mato sapi. Nasi putiah aja jadi, Kak. Ha. Kadai ndak ado di siko doh, Kak. Ha. Di ma ka kami bali, Kak? Ndak ado kadai doh, Kak. Ha. Limbonyo, Kak. Ha. Limbo sawadik, Kak. Ndak ado rumah siko doh, Kak. Mi di ma ka kami bali, Kak? Ha. Rumpuik kami makan muanyo, Kak. Ha, kadai ndak ado siko doh, Kak. Cinta dari seberang. Yo tu baalai, neh, tadi Kak mananyo tu baalai lo, Kak. Pasrah je Kak jo kami mah. Ndak ibo Kak jo kami. Alah. Rencana nio makan di apo tadi mah, Kak? Di Simpang Padang Sawah. Ah, di Kajaan nyatonyo macet. Ah, baleh, Kak. Dari siang nak makan tu, Kak, lah malam lo dia. Baleh ko. Wah, ko bayo ko, Pak. Berang, berang, Kak, tu mah. Masak yo batu kami makan dek Kak. Jawi se dak muah makan batu dek Kak dek. Lai rumpuik dimakan dek Kak. Masak awak ka suruah makan batu. Tebak-tebakan sayang, iha. Sama kamu. Mawar, mawar hitam. Bagarahnyo. Eh, akak bagarah tu ka suruah lo makan rumpuik lai. Tu bagarah kak balabiah bana untuak awak-awak ko mah. Lamo kak libur mano? Sampai rayo kak libur ah? Oi. Awak sabagai penari lintas ko, ndak ado libur awak doh, Kak. Rayo se di jalan mah, Kak. Ndak ibo kak jo awak ko? Agiah-agiah lah pitih 1000 banyo, Kak. Ndak je, pitih bana, Bang. 1000 minta namo dah. Namo ka bagai pitih. Ndak ibo doh. Astagfirullah. Sebagai apo ko mah, Kak? Sebagai sesama manusia, Kak, sesama umat, umat apo, umat manusia, umat. Ndak ibo jo, Kak, doh. Sesama manusia tu satu ibo, Kak. Saling, apo namonyo? Saling membantu. Kalau ado manusia nan susah dibantu, Kak. Baa caronyo awak saketek baru je. Yo, minta tolonglah ka mama Kak kan. Ama dek se lalok. Dek lah lalok lo ama Kak. Tu baa lai. Yo tapaso awak manahan litak lai kan. Tapaso manahan lapa lai, Kak. Tebak-tebakan sayang. Ya. Kucing sama kamu. Jadi macetnyo. Ha, jadi, Kak. Ha. Awak di lakang apo kini, Kak? Di lakang CPO, Kak. Ha, tu macetnyo, Kak. Ha, lah ado nan cucuak, ha, macet tu, Kak. Ha, lah baradu, Kak. Ha, ko namo macet, Kak. Ko namo dah. Ha, ko namo dah. Ha, lah jadi puso ka lewat. Ha. Alah nampak macetnyo, Kak. Ha. Ha, tu namo adanyo tu, Kak. Lah jaleh macet mancucuaknyo. Hah? Ha, lah kan, Kak? Jauah Kak caliak lai. Aduh, tu Kak caliak kan. Bara umua, Bang? Umua kini baru, Kak. Bara umua yo? 18 satangah, Kak. Caliaklah ka siko, lah awak caliak, Kak. Ha. Bara lo mancaliak, Kak, lai. Ha. Awak caliak, Kak. Ha. Umua awak baru sapo, Kak? Kapalo duo baru, Kak. Ha, kalau lakang e yo serius lah, jan bagarah je. Serius lah, jan bagarah je. Alah serius samo Kak. Umua awak apo? Kapalo duo. Ha. Ha, tu namo madah tu, Kak, mancucuak ka muko tu, Kak. Akak agiah tahu lah, oto-oto nan madah tu. Jan mancucuak jo, tambah macet beko. Oh, indak. Pasti alah kanai macet, Abang, yo? Awak di muko Abang, Bang. Ha. Tuan mancucuak, Bang. Ha. Sampai dekat mancucuak tu. Gadang pado awak, gadang pado akak awak dek lai. Mati ado. Umuanyo lah 25. Ado kakak Kak umua 25? Masih kuliah tu, Kak? Apo lah tamaik? Kak, kawan awak ko nyo video call jo Kak, Kak. Ado kakak Kak umua 25 tu. Ha, kirimlah nomor aponyo, nomor rekeningnyo, nomor WA sakalian. Nomor rekening, nomor WA. Ha. Dia ada lagi antaran. Oh, lah karajo. Karajo apo kakak, Kak Putri? Umua awak, umua sapo tu, Kak? Umua awak, umua 28 baru, Kak. Lah bisa mah, Kak. Bah? Ayam. Bah? Ayam pepan. Dan. Hah? Medan. Oh. Ekspedisi. Eh, jan takuik lo, Kak, jo awak lai. Awak ndak makan manusia ke doh, Kak? Abang ko siap bagian lanjo, Kak. Ndak tahu. Baa ko ndak tahu? Nomor WA kakak, kak je ndak tahu kah dah? Aduh, tu usah ukur dah. Ya tu. Oh, kawan apo, Kak? Kawan DT Oto, Kak? Kan nomor WA dulu. 0821 6224 6521. Nah, lai tahu, Kak, nomor tu, Kak, catat lah, Kak. Kirim, Kak, agiah ka kakak, Kak. Barampek. Ado barampek ko? Awak batigo sakonyo, Kak. Ha. Yang kaampek tu setan tu mah, Kak. Akak baradiak ampek urang, atau ba? Taruih ka bungkus nek lai je. Dilantaknyo lai kuah. Dan tan beni waktu. Ko dulu, Kak, deh, waktu ka lagunyo dulu, Kak, deh. Tapi akak nyo tor monitor. Ya, Bang. Ha, tu kawan awak pindah oto, Kak, mancari oto lain. Salna. Oh, halo, Kak. Bergabung lagi, Kak. Ndak, beko nampak jo papa awak beko. Oh. Yo, Kak, ndak baa doh, Kak. Asik, goyang. Ya udahlah. Ya tahu. Lagi. Asik. Bukan live itu. Hah? Bukan live. Bukan live ada deh. Bukan ini satu dua. Tak, live aku nggak ada, Bang. Yo, bukan satu dua. Aduh, gini, gini, Bang. Mana, Bang? Tahu kirim apa, Mas? Rumah. Bro. Galak sampai manangih. Ya. Ya. Dadah, sayonara. Ayo. Tapi masih ingat rasa. Asik. Rasa dulu pernah ada. Nak sama raja nak tidak diingat rasa lagi. Termonita. Biarlah berlalu orang baru. Ah, lawak bana, serius bana. Tarimo kasih, Kak. Kalau awak manghibur Kakak, alhamdulillah. Kalau lai terhibur, alhamdulillah. Hah? Dari sana. Ini nomor abang kena dah. Joget, Bang. Ha, joget, Kak. Asik. Minum soya lagi, Kak. Ha. Untuak manahan lapa paruik. Ha, minumlah soya. Awak Minang. Awak suko bahaso Minang. Iyo, tu iyo, Kak. Awak urang Minang tu suko bahaso Minang, Kak. Awak ndak suko tu. Atau apo nan suko dek Kaknyo? Tu Aka sukonyo minum apo? Kalau untuak manunda lapar tu, manunda litak tu. Ha. Lah banyak lah mancucuak, Kak. Ha. Ha, tak sapi di muko, Kak. Balik ko, Kak. Tambah lamo tagak di siko dibueknyo, Kak. Ha, atrek aja, Kak. Ha, nama-nama dah aku atrek aja, Kak. Ha, atrek aja. Atrek aja, Kak. Minum, yo minum apo? Minum apo nan Kak suko? Eh, hujan tadi, Bang, ah. Tabek. Tabek nak. Pailah ka situ. Pai kama, Kak? Oi, labek tu, Bang. Sabanta yo, Kak. Lah hujan, Kak. Lah kadinginan kami siko, Kak. Jan minum es teh malam-malam, Kak. Damam beko, Kak. Koto ka muek tu mah. Abih, ayo koto, eh. Yo. Sabanta yo, Kak. Ado sabuah kawan, Kak. Kawan ekspedisi. Muat, Bang. Muat. Lama macet, Bang. Lama macet. Lamo, Bang, kanai macet deh? Weh, lamo, eh. Ayam Bang ado dalam, ah? Hah? Gunung Tuo. Yo, Bang. Bongka baki, Bang, tu, Bang. Tu, banyak baki di bawah, eh. Jumpa teman ekspedisi, Kak. Beda bos. Bawa bibit ayam, Kak? Anak ayam. Inyo takuruang lah sapo ceknyo, Kak? Alah 8 jam cek, Kak. Dari sore takuruang ceknyo, Kak. Lamo ya, 4 jam. Ah, lah, Kak. Ya, jadi bilang. Absen apa? Ayo, bisa tadi pagi, Pak. Eh, indak lah, siang tu, Kak. Hah? Inyo baliak tu Rabu, ya? Rabu dia lah. Iyo, Rabu siang baliaknyo. Alah, baliak, Kak. Ah. Ndak ka ilang ge, Kak, doh. Awak ndak bisa lamo-lamo doh. Kalau lamo-lamo awak pai live abang lai. Jan pai lo, Kak, lai. Tu mah kawan awak lai, Kak. Hari lah ujan lo, Kak. Ah, ujan, Kak. Lah ujan hari, Kak. Baliak, Kak. Labek ujannyo, Kak. Diinformasikan buat kawan-kawan yang malintas Padang arah Pasaman Barat, alhamdulillah, udah mulai lancar. Yang dari arah Pasaman mau ke Padang, udah mulai lancar ya. Yang dari Padang mau arah Pasaman Barat, mohon bersabar menunggu buka jalan. Soalnya satu jalur yang bisa dilalui. Kalau dibuka dua jalur, takutnya mobil terperosok atau jatuh ka dalam banda. Soalnyo jalan ndak nampak karano aia terlalu dalam. Jadi, bibir jalan indak nampak. Jadi, harap hati-hati sanak-sanak, harap bersabar yo. Iyo, Kak, kan banyak lah itu kawan Bang mah. Urang. Iyo, kini awak baduo lah nyo, Kak. Yang surang lai tadi lah pindah oto, Kak. Jadi nyo numpang bamusik di siko, Kak. Jadi nyo pindah ka otonyo baliak. Otonyo di lakang, Kak. Bang di ma tu? Awak kini dari apo, Kak? Lewat Lubuak Basuang, Kak. Arah nyo ka Pasaman. Pasaman Barat, Kak. Arah Tinali. Bawan tahu, Kak? Daerah Bawan. Ah, daerah dakek-dakek situ, Kak. Soalnyo banjir, Kak. Banjirnyo satinggi pinggang, Kak. Kak, kini ko lah mulai baransua turun aianyo, tapi kini hujan labek baliak, Kak. Kemungkinan aia naiak baliak, Kak. Doaan ajo, Kak. Aianyo suruik, indak naiak. Dan kami para sopir ekspedisi, segala-segala sopir bisa melalui tempat kejadian ya, Kak. Apa awak pernah ka situ, Mak? Ah, iyo, Kak. Kalau nio ka apo, pasti manampuah siko, Kak. Arah Pasaman Barat, misalnya Simpang Ampek. Ah, pasti manampuah lalu siko, Kak. Hah? Sakik pinggang? Sia nan sakik pinggang, Kak? Bang. Asik, asik, Kak. Yup. Kak, istirahat lah, Kak, santa lo. Dari Sabang sampai ke ujung Merauke, produk Minang dan Timur, musik paling oke, masuk daftar. Nah, sudah mulai bergerak, Kak, alhamdulillah. Walaupun sedikit, tapi alhamdulillah. Sudah mulai ada pergerakan, Kak. Abang-abang driver, alhamdulillah, sudah ada pergerakan sedikit. Iyo, Kak, ndak baa doh, Kak. Lalok lah, Kak, lai. Matahuan bisuak, Kak, pai balimau, gai. Alah pai balimau, gai, Kak, ko. Denai cubo madendangkan, baubek hati rusuah sarato bimbang. Tingkah batingkah datang buninyo gandang, manyatu lagu Timur jo Minang. Salah cari, oi kawan, carilah juo. Bia nak nyo batambah sanak sudaro. Alah saiyo kito samo badendang. Hai. Kito bagoyang. Ah, tu dah madanyo kawan cucu, ah. Kiri, kiri, goyang ka kanan, kanan, kanan. Samo kito dendangkan lagu Timur. Apo? Apo dia? Yup, apo, Kak? Iyo, Akak Putri Aisyah. Bang, abang, apo dia? Naik, sabanyak manyalai, kayu tabeti selesai. Lah suko mancaliak adia bakawan, raso-rasonyo aduh. Tapi denai diamkan. Iha, yeah. Gaya marinja rasa disuka. Foto liak, Bang, lah bara jam tu? Iko ado duit no, ko video. Foto lo, alah sudah 3 jam ya. Lah 3 jam nak? Hah? Iyo, lah 3 jam nak. Foto lo. Sudah 3 jam nak. Ko, no, ko, ado duit no, ko. Jam lah, eh. Ngantuak, iyo, Kak, istirahat lah, Kak, lai. Selamat tidur, Kak Putri Aisyah. Semoga mimpi indah dengan pujaannya, pangerannya. Semoga berjumpa di dalam mimpi dengan pujaan hatinya. Hah? Iyo, apo sih, Bang? Tapi denai diamkan. Maleh mah, abang ndak jawek doh. Kan lai awak jawek, Kak. Akak ngantuak. Awak lah paket lengkap. Alhamdulillah. Tarimo kasih banyak, Kak Isa. Banyak cucu, eh. Putri Aisyah, paket lengkap. Bola baleh, itu naik. Susah kin manyalai, kita bati sosai. Cinta tabete, bola baleh. Samo. Pantang panjang mah, panjang, Kak. Kemacetan berkisaran 8 kilometer, Kak, dari kejadian, Kak, sampai kebanjiran. Soalnyo baterai awak abih, ndak selalu kalua doh, Kak. Awak pakai macas, Kak. Ha, pakai kabel cas, Kak. Kalau ndak, awak spill di lua mah, bara panjang kemacetannyo, Kak. Untuak Akak, bialah awak spill kalua santa, Kak. Tanang, Kak. Ha, ko oto, Kak. Ha, 9986 yo, Kak. Panjang, Kak. Ha, panjang ka muko, Kak. Ha. Buat teman-teman yang sopir, yang travel, Kak, Bang. Jan mancucuak, Kak, Bang. Tambah macet beko. Ha, lah tumbek, ah. Yo, Kak, hari ujan, Kak. Ha. Hari ujan, Kak. Ha, nampak dek Kak aia turun tu. Kepanjangan macet hampir 8 kilometer. Mungkin udah lebih, Kak, di belakang. Soalnya di sini udah 4 jam lebih terkurung macet. Berdoa saja, semoga airnya semakin surut, mobil semakin lepas, jalan lancar. Yo, Kak, awak masuak lai, Kak. Kita ni manusia, bukan ATM, sayang. Alah, masuak dalam oto, Kak. Tadi dalam oto, Kak. Ha, basah, Kak. Basah, Kak. Buat teman-teman sopir yang travel, harap bersabar ya, kawan-kawan, sanak-sanak sadonyo. Nan nio pulang kampuang, arah Pasaman Barat, tolong bersabar yo, sanak-sanak sadonyo. Kita ni manusia, bukan ATM, sayang. Tolonglah ikuti peraturan dari kepolisian. Harap di sebelah kiri terus. Karena kalau semakin banyak yang atau ke kanan atau mancucuak, semakin lama reda macetnya. Tolonglah bersabar semua. Untuk keselamatan kita semua, tolonglah berdiri sebelah kiri, ikuti jalur kita. Santiang. Tarimo kasih banyak, Kak, atas pujiannyo. Baleh, Kak. Wah, mancas, Kak. Kalau nak mancas, wah, habis baterai, Kak. Baterai wah 20% baru, Kak. Insya Allah. Berdoa ajo, Kak, supayo jan ado kajadian yang ndak awak nio. Mengucapkan hai, hai, Kak Putri Aisyah. Yo, cas lah HP akak lai. Beko habis bana baterai akak, rusak baterainyo. Awak kalua lah yo. Cas lah HP akak lai. Habis tu istirahat. Iyo, kalau panek ka istirahat lai. Bae lalok. Ha, santiang akak tu. Lalok lai akak. Soalnyo hampir jam 2, Kak. Istirahat lah akak lai. Waalaikumsalam, Akak Putri Aisyah. Selamat tidur. Iko lah jam 2.30. Ha. Yo, Kak. Kalau di situ alah 2.30, ha, yo lalok lah Kak lai. Lampia lo subuah hari, alun lalok lai. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam, Akak Putri Aisyah. Iko kondisi sekarang, macet timbal balik. Karena banyak mobil yang masuk ke kanan, menghalang mobil yang arah dari apa, dari Pasaman Barat yang mau ke Padang, terhalang gara-gara mobil yang masuk ke kanan. Di ma tu, Bang? Oh, baru tahu, Pak. Di apo, Bang? Di Bawan, Bang. Awak kondisi di kini di Bawan, Bang. Awak kini di Bawan. Mantan itu sedang live, Pak. Di YouTube, Pak. Macet dikarenakan tombol power mantan menon, Pak. Tombol power. Pakai power, Pak. Macet dikarenakan banjir, air meluap, air kiriman dari bukit-bukit. Bantu like-like-nyo, sanak sadonyo. Yang ma-like, semoga rezekinya lancar. Amin. Ada, Pak. Iya, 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 Pak. Oh, iya, iya. Pak, ini, Pak. Berhubungan nampak nah, ya, Pak. Masalah statue bukan kapal. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datangkan. Baa nan jadi Kak Lalo. Assalamualaikum, Diak Bang. Waalaikumsalam, Akak Putri Aisyah. Bang, apo? Apo, Kak Putri Aisyah? Paket lengkap dari Kak Putri Aisyah. Apa lagu tu, lagu request, Pak. Lagu request kan, Pak. Lagu permintaan urang lain, Pak. Yo, yo, yang bayaran, Pak. Awak tanyonyo, ha. Iyo, Kak, ndak baa doh, Kak. Batanyo-tanyo tu ndak agak doh, Kak. Iyo, awak ndak bisa bali limau, Pak. Kalau ndak batanyo tu, sasek beko, Kak. Ha. Baru baisi tadi, Mak. Baisi dapek jam, Pak, Mak. Iyo. Iyo, ya. Iyo, Mak. Halo, Putri, Kak Putri Aisyah. Oh, Oh, ah, batua manangih, Kak. Jan manangih, Kak. Hop, game over. Wih. Main game, Kakak, game over. Wih, hantu. Wow. Babayo. Capi, capi, caca yang he. Capi, capi, caca yang he. Capi, capi, caca yang he. Agiah. Agiah taruih. Jangan mau kalah. Gol, wis. Masuk ya, Kak? Paket lengkap dari Kak Putri Aisyah, emot dan stikernya. Terima kasih banyak, Kak. Awak buliah kalua, please. Buliah. Kalualah, Kak, lai, istirahat, lalok. Mangai? Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam, Kak Putri Aisyah. Bye. Semoga mimpi indah. Goodbye. Bye. See you next time, Kak Putri Aisyah. Bye. Bye. Bye, bye, bye. Bye. Amin, amin, amin. Ba? Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai jumpa kembali, Aka Putri Aisyah. Semoga berjumpa lagi di live yang kesekian kalinya ya, Kak. Sampai jumpa. Selamat tidur. Buat teman-teman, bantu like-like-nyo. tasangkuik pulo, pusuhnyo baliak. Dek gara-gara oto mancucuak. Bantu like-like-nyo. Ha, oto mancucuak. Jadi, oto ko ndak bisa lewat. Oto Lohan ko ndak bisa lewat. Dek karano, ha, oto pribadi sampai. Maaf yo, kawan-kawan, dek karano awak mamajuan oto saketek, karano oto tadi taambek. Bantu like-like-nyo, sanak sadonyo. Diinformasikan kembali, buat mobil-mobil pribadi, mobil-mobil travel, harap bersabar. Jangan masuk ke kanan, karena mobil yang dari arah Padang mau Pasaman belum dibuka. Harap bersabar. Jangan masuk lagi ke kanan, akan menghambat jalur dari Pasaman mau ke Padang. Tetap di jalur yang bagus. Ini Bapak Polisi. Bantu like-like-nyo. Bantu like-like-nyo sanak-sanak. Alah, tasumpik lo baliak. Buat mobil-mobil pribadi, mobil travel, harap bersabar yo, sanak-sanak sadonyo. Untuk kelancaran kito sadolahannyo, haraplah mobilnya didirikan di sebelah kiri, di jalur yang benar. Untuk kelancaran kita semua, dimohonkan kepada sopir-sopir semuanya yang masuk ke jalur kanan, harap kembali ke jalur kiri. Jangan menghambat mobil yang dari arah Pasaman yang mau ke Padang. Mohon kerjasamanya. Alhamdulillah, sudah mulai jalan. Kemungkinan yang dari Padang mau Pasaman udah dibuka jalurnya. EHD cepat balik sini, sasu bosan mau sendiri, hidup menyendiri. Kemungkinan banjir sudah mulai surut. Alhamdulillah, sudah mulai ada pergerakan mobil yang dari arah Padang yang menuju Pasaman. Sudah ada pergerakan, mulai-mulai lancar. Alhamdulillah. Bantu like-like-nyo, sanak sadonyo. Kami siap memberi informasi seputar lintas Sumatera. Buat teman-teman semua, harap hati-hati. Di bawah rumah gadang tu, kito batamu dalam diam. Matamu tajam bak pisau rindu, mambuek denai tibo dalam karang. Bantu like-like-nyo sanak sadonyo. Satia.